Please like, share and comment. Don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon for more videos. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya Grammar Club. Today I'll teach you interrogative sentence. Interrogative sentence is a sentence that asks question to reply about some person or things and ends with a question mark. There are two ways to form an interrogative sentence. Interrogative sentence Allaye cíkaibále aziya cíkaiyum. Interrogative sentence háre hoó, yián ekká gorí sai. Interrogative sentence is a sentence. Interrogative sentence hoóde uggwá sentence ore that ask question. Zibá niki ze sentence or zoriya sual fusar lowa za, to reply, juab dibálla buli ore, about some person, hono kissú manúcor babote, or things, otóba jinisor babote, and ends with a question mark. Interrogative sentence zibá asé híba furaibó de question mark loiyóre. There are two ways to form interrogative sentence. Interrogative sentence bonibálla duwá torika asé. Tóile ek nombor or mazé interrogative sentence háre hoó, interrogative sentence buli hoóde ze sentence loiyóre hono manúic otóba jinisor babote sual gora za, híbare interrogative sentence bola hoó. Híbare dase interrogative sentence buli hoó. Tóile interrogative sentence bonibálla buli ore duwá torika asé. Duwá torika muúmike incállah discuss goríyum añí dinuwa. Tóile abar ekká gorí tarif fán fúni loi, interrogative sentence háre hoó en hoilé ze sentence loiyóre hono ekzonottún sual gora za hono manúcor babote otóba hono jinisor babote. Tuñí zettór mazé hono jinis otóba manúcore sual goríba, tóile manúcottu hámaha ki diya foribó? Hono jinis otóba manúcor babote juab diya foribó. Tóile e hotálla buli ore ibáre interrogative sentence buli hoó. Interrogative sentence bonibar dase duwá torika, ehón uggwá torika muúmike dahér. Ek nombor torika óilde ibá ya, begins with helping verbs. Ek nombor or mazé dase helping verb loiyóre cúru óibo interrogative sentence hoóde híba. Helping verb ki ki? Am, is, are, was, were, have, had, or modal auxiliary, otóba modal auxiliary loiyóre shall, should, will, would, can, could, may, might, etc., mani et cetera. Example, mesal dedde. Do you have your assignment ready? Tuñí tuáñr assignment hoóde hamoré, tuñí tuáñr ham ready goijjó né? Otóba kolejor foráleká, iskulor mazé óile homework buli hoó, kolejot zaile dase híinoré assignment buli hoó. Tuñí tuáñr kolejor ham ziín diyé híin ready goijjó né? Tóile ibá uggwá sentence, añí dase sébok diyé de híbar babote fusár loidde uggwá manúcottún. Do you have your assignment ready? Tuáñttú tuáñr ziyán niki kolejottú ham diyé yían ready óiye né? Tóile manúcottú añáre juab diya foribó né ki no foribó hámaha? Tóile eçé zibá do you have hoiyóre asé, ibá óilde interrogative sentence. Does he speak English? Híte English hoó né? Tóile ibá uggwá sual goillám, mani hítar babote sual goijjí de English hoó né náki no hoó yían. Bade, did she work abroad? Abroad hoóde dase bidecóre. Híbaye bidecór mazé ham goijjíl néki? Tóile yián ekkán ibá sentence ibá loi uggwá sual goijjí de. Ibá uggwá interrogative sentence. Should I go there? Añáttu éçe za foribó né? Tóile should I go there? Añáttu éçe zannán dorhar né? Tóile añáttu éçe zannán dorhar né hoódde ibá uggwá sual. Ibá uggwá interrogative sentence. Bade, can you hear the sound? Awaz fúnor né? Fusár lodde. Tóile awaz fúnor né fusár loile zartú fusár lor manúcottú juab diya foribó né ki no foribó? Hámaha juab diya foribó. Tóile ibá uggwá ki sentence? Interrogative sentence. Don't you want any food? Tuñí hono hána no só né ki? Mani hono hána háito no só né ki? Ibá uggwá interrogative sentence, negative óiye deri kintu. Tóile eçé uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá, fañswá, sówwa, sówwa example dilam, sówwa dase beggún ki interrogative sentence, interrogative sentence. Tóile ibá ek nomboror torika dahái félai diya. Dui nomboror torika daháiyum ya. Interrogative sentence cúru óibar dui nomboror torika daháir. Dusra nombor torika óilde begins with some specific words like who, which, what, when, where, why, how, whom, how, how much, how many. Tóile begins, cúru óibo sentence wá, with some specific words, kessú hás hás word diyóre, specific mane hás, like, zeilla niki who, who loiyóre, which loiyóre, what loiyóre, when loiyóre, where loiyóre, why loiyóre, how loiyóre, whom loiyóre, how much loiyóre, otóba how many loiyóre. These are known, inore zana za ba sina za, as WH question, inore WH word otóba WH question hoiyóre yó sini maincé, añára yó sini héndilla hoiyóre. Tóile dui nomboror interrogative sentence banaibar torika óilde torika nombor 2, kiyór interrogative sentence banaibálla, ki hén hoitó gile, ziín niki WH word asé, hín diyóre cúru óibo sentence ín, interrogative sentence óibolla buli hoiddiya. Tóile, how is your business going on? Tuáñr códori keén soler? How is your business going on? Tuáñr códori keén soler? Tóile how diyóre cúru óiye interrogative sentence. Baade asé, who fixed the computer? Computer gúa hone hón goijjíl? Tóile who hoódde íba WH word. Tóile WH word óile íba de asé ki uggúa interrogative sentence. Kiyá who diyóre cúru óiye de tóile. Whom do you support? Tuñí haré support goró? Haré fosón goró? Tóile íba uggúa interrogative sentence, whom diyóre cúru óiye de héndilla, WH word di cúru óiye de héndilla. Baade asé what. What are you expecting from me? Tuñí mottú ki acá goródde? Tóile íba uggúa interrogative sentence, WH word di cúru óiye de héndilla. What time is it now? Ehón hoó baijje? Íba uggúa interrogative sentence. Baade WH word diyóre cúru óiye de héndilla ar. How many people have died there? Hoó manúic mara giyé héçe? Tóile íba uggúa interrogative sentence, WH word diyóre cúru óiye de héndilla. Tóile acá gorí de asé onora buzí faijjó. Ar bar ekká gorí hoó, interrogative sentence buli hoó de ze sentence loiyóre sual gorá za, íba duwá torika loiyóre bonibo. E duwá torika, uggúa óilde de asé, ki, helping verb diyóre bonibo, ar uggúa mani auxiliary verb diyóre, baade de asé, íba auxiliary edde helping verb diyóre uggúa torika, uggúa bonibar torika, dui nombor torika óilde ki di bonibo de, WH word diyóre. Tóile acá gorí de onora cúndor gorí buzí faijjó. Tóile onora añálla dua goríba. Ar añí toratori kúb zoldi Allaye cúru gorá báli Rohingya English Club or mazé uggúa spoken English or course uggúa cúru gorír. Onorattún zodi attend goittó mone hoó de óite gile, mani, saitó mone hoó de óite gile, onora sai faribá. Ar zará añár Dháke bazar asé, tará class or mazé attend gorí faribá, incállah, mani beci faida óibo. Toi beggúne de asé channel ibáre yó subscribe gorí rakíba, ibár mazé grammar cíkaiyum, grammar beci tense wagaira ókkol cíkaiyum, beci zoruri zoruri grammar ókkol cíkaiyum, incállah onorattú beci faida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.